شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير صلى الله عليه الرب القدير ما ريح الصبا مالت للغصون لا يكثر همك ما قدر يكون الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون لا يضيق صدرك في الحادث يهون الله المقدر والعالم شؤون لا يكثر همك ما قدر يكون يا قلبي تنبه واترك المجون قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون لا يكثر همك ما قدر يكون أنت والخلائق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد ونسعى لذلك جهدنا dan kita juga dituntut untuk memperbanyak mendapatkan rezeki ke atas sesuatu yang dituntut, yaitu seperti memperbanyak rezeki ilmu, rezeki amal, dan kita berusaha untuk mendapatkannya. Wa bidzalika nuhaqqiqu ubudiyyatana li ilahin yatawalla man qama lahu bil ubudiyyati wa bi rububiyyatihi as-saniyah. Dengan demikian kita telah menyikapi rezeki Allah dengan betul sebagai hamba kita, sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala dan pengabdian kita terhadapnya. Dan di dalam kita menyikapi rezeki yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa hal yang perlu kita bermuhasabah. Yang pertama, kita berkeyakinan kalau rezeki sudah ditentukan dan dijamin oleh Allah. Yang kedua, kita dituntut untuk ridha dan senang hati dengan rezeki yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kita tetap berusaha mencari rezeki daripada sumber yang halal walaupun kita tahu dan yakin kalau rezeki itu sudah dijamin. Dan yang keempat adalah menggunakan rezeki di tempat yang halal seperti mencari rezeki daripada sumber yang halal. Yang kelima,
hendaklah kita memahami bahawa rezeki itu bukan hanya pada harta, tetapi rezeki itu adalah ilmu, rezeki itu adalah amal saleh. Kedua-dua ini juga bahagian daripada rezeki. Naam. Faham dong? Dia ada sikap yang perlu ada kepada seorang hamba menerima rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rasa puas hati. Karena sebahagian orang tidak senang hati atau tidak puas hati dengan rezeki yang Allah sudah beri, sehingga dia terus merasa berkekurangan, walaupun rezeki yang sudah diberi tadi seharusnya sudah mencukupi. Dan ini seperti mana dibahaskan sebelum ini, sifat rakus dan tamak seseorang menyebabkan orang itu tidak akan merasa puas hati dengan rezeki yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tanda orang yang dia puas hati dengan rezeki yang diberi oleh Allah, dia tak akan pandang rezeki orang lain. Dia akan tak akan bandingkan dengan apa yang orang lain punya, berbandingkan dengan apa yang telah diberi olehnya, diberikan oleh Allah kepadanya. Nah, wa idza tawallat ar-rububiyyatu al-ubudiyyata talashat al-ubudiyyatu fi ar-rububiyyah. Ya Allah, bila Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang Maha Memberi menyikapi dan menerima sikap seorang hamba yang ridha dengan ketentuan dan pemberian Allah, maka akan menyatu keadaan penghambaan seseorang itu di dalam memahami hakikat ketuhanannya Allah. Allah maknanya cukup dalam ini. Wa talashat al-abdiyatu fil indiyah, dan akan menyatu penghambaan di dalam kedudukan hamba itu yang hampir dengan Tuhan. Wa sara al-'abdu mahal nazarin min al-'aliy al-akbar fima batana wa fima dhahar. Maka hamba tadi akan sentiasa berada di bawah pengawasan Allah dalam segala keadaan, mansubun bin nisbati al-idhafiyati al-tashrifiyati ila Allah, kama jaa an khairil bariyati fi hadith kuntu sam'ahu wa kuntu basarahu, wa hadith fabi yasma' wa bi yubsir. Orang yang dia menyikapi kepada Allah Subhanahu wa taala ke atas apa yang sudah ditentukan, maka hamba tadi menjadi hamba yang faham kedudukan Tuhannya dan faham kedudukan dirinya, sehingga hamba tadi tidak mendengar kecuali dengan Allah dan tidak melihat kecuali dengan Allah. Maksudnya itu perbuatan hamba tadi itu tidak akan terlepas daripada inayah, perhatian daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa hadha huwa al-'ata' al-akbar al-afkham. Ini adalah satu pemberian yang besar dari Allah. Alladhi yajibu ala kulli mu'minin an yu'azzimahu wa an la yaj'ala lahu tama'an fi ad-dani yaqta'uhu an tama'ihi fi nairi hadzal amr ar-rafi' al-'ali wa muwalati ahlihi. Thabbatallahu qulubana ala dzalik. Amin amin amin. Naam. Walihada, bila kita melihat seorang hamba di dalam Al-Quranul Karim dengan kepelbagaian keadaan mereka menyikapi rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Di antara mereka Qarun diberi rezeki oleh Allah kekayaan. Namun ketika ditanya
akan kekayaan ini, dia mengatakan, ini adalah hasil daripada aku punya usaha. Ini hasil kerja aku. Ini hasil daripada usaha aku berdasarkan dengan ilmu yang ada pada diriku. So dia sombong. Tidak melihat kepada rezeki yang didapat itu sebagai satu pemberian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tam? Akhirnya, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Kami belah bumi dan kami tenggelamkan Qarun bersama dengan hartanya sekali. Faham tam? Disebabkan oleh kerana tidak menerima hakikat bahawa dirinya adalah hamba yang hanya diberi rezeki. Bukan dirinya itu mendapatkan rezeki independen, tidak ada kaitan dengan apa yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Fal tarda bima qasama Allah laka fil umur al-hissiyah. Dan hendaklah kamu merasa ridha dengan apa yang Allah sudah tentukan dan agihkan untuk kamu dalam hal-hal al-hissiyah, hal-hal yang material. Thumma la yansarifu hammuka ila ziyadatin ala qadril kafaf illa ma sadaqat fihi niyyatuka min al-ihsan. Dan janganlah kamu terlalu menuntut lebih pada rezeki yang kamu sudah dapat dengan cukup, melainkan bila kamu bersungguh-sungguh dalam niat kamu ketika mencari mendapat rezeki yang lebih untuk kamu berbuat ihsan dengan rezeki tersebut. Inda qiyamil dawa'i ma'a sihhatil bawa'ith, ketika sebab-sebabnya itu munasabah dan tujuannya pun juga munasabah. Wa adamil insyighali amma huwa ahammu wa a'zam, dan tidaklah kamu menyibukkan atau tersibukkan diri dengan usaha mencari rezeki yang banyak daripada hal-hal yang lebih penting dan lebih agung. In kana aqamaka fi man aqamahum fi sa'i li ibadihi, yaitu ketika kamu berusaha mencari rezeki yang banyak, tujuannya adalah untuk membantu kepada orang-orang yang memerlukan. Wal amal li hajati khalqihi fa innahu subhanahu wa ta'ala yuqimu fi hadha man sya'a min al-bariyah, karena Allah Subhanahu wa ta'ala terkadang memilih hambanya untuk diberi rezeki yang banyak. Tujuannya adalah untuk membantu hamba Allah yang lain. Fayakunu sa'yuhum mubarakan alaihim, maka orang seperti ini mencari rezeki lebih banyak tapi tujuannya untuk kegunaan membantu kepada orang lain, maka usahanya diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tasduqu fihi niyyatuhum wa maqasiduhum wa la yanqati'una bihi amma huwa ahammu wa la awla bihim fi ahwalihim wa syu'unihim. Di dalam mereka bersungguh-sungguh mencari rezeki yang banyak dengan tujuan untuk membantu orang, tak terganggu mereka daripada ibadah yang penting bagi mereka. La ilaha illallah. Dalam kata-kata ini, penulis ada menyentuh bahawa berhati-hati di dalam mencari rezeki yang lebih daripada keperluan. Berhati-hati bermaksud di sini supaya manusia, satu, tidak tergelincir kepada sifat tamak atau tidak merasa cukup dengan rezeki yang dengan rezeki itu sepatutnya dia cukup. Seperti rumah ada, makan minum ada, tapi dia nakkan rumah yang besarnya macam padang bola. Atau dia rumah ada, tapi dia nak rumah ini dia punya dekorasi macam dekorasi yang dekat gambar-gambar.
dia nak tirai yang begini, dia nak pintu yang begitu, dia nak almari yang begini, dia yang asas ada, yang pokok ada, tapi dia nak yang lebih. Kereta ada, elok, cantik, tapi aku rasa kereta sport ni kan, boleh action aku dengan. Dia tujuannya untuk mendapatkan rezeki untuk hal-hal yang tak ada kaitan dengan ibadah, just untuk action, just untuk nak tunjuk, just untuk nak ubah suai. Walaupun yang sedia ada sudah boleh dimanfaatkan, sudah boleh dipakai. Maka kata penulis di sini mengingatkan kepada seseorang yang mencari rezeki, bila yang dicari rezeki yang lebih, jangan sampai tidak puas hati dengan apa yang ada, jangan sampai membazir dengan menggunakan pada bukan tempatnya, jangan sampai usaha mencari rezeki yang lebih ini mengabaikan dirinya daripada beramal-amal ibadah yang lebih penting. Sehingga jangan sampai untuk membeli hal-hal bersifat keduniaan, dirinya disibukkan daripada pergi haji. Dirinya disibukkan daripada dia beribadah. Tak pergi haji ke? Oh, tunggu rumah aku yang macam padang bola tu siap. Faham tak? Yakni semata-mata ibadah yang seharusnya dilakukan olehnya, dia duk sibuk mencari rezeki yang ada pada dia dah cukup, tapi dia masih cari lagi. Apa tujuannya? Hanya untuk bermewah-mewah. Ini yang diingatkan oleh penulis. Apa sebabnya diingatkan? Tak boleh ke orang jadi orang kaya? Boleh. Tak boleh ke orang cari rezeki yang lebih? Boleh. Cuma jangan sampai masa, tenaga, fikiran yang digunakan untuk mencari rezeki yang lebih daripada keperluan, itu menyebabkan dia terhalang daripada melakukan perbuatan yang lebih penting, yang lebih baik. Contohnya, jangan sampai karena ingin hidup bermewah, dia tidak banyak beribadah. Jangan sampai karena ingin hidup enjoy, dia abaikan tuntutan berbuat ketaatan. Jangan sampai karena ingin hidup tak mau susah, dia abaikan hal-hal yang dituntut dalam agama untuk beribadah, untuk umrah, untuk haji, untuk beribadah yang bermanfaat untuk dirinya di akhirat nanti. Jangan sampai dunia ini memudaratkan akhirat. Yang kedua, diingatkan oleh penulis di sini bahwa orang yang dia bersungguh-sungguh berlebih-lebihan dalam mencari keduniaan tanpa memikirkan apa yang patut diguna oleh keduniaan itu, dia nanti akan berhadapan dengan Allah, akan disoal pada setiap zarah yang dia lakukan, termasuk rezeki yang dia dapat. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, ditanya, tidak akan tergelincir kaki seorang hamba nanti ketika berada di hisab, ketika di soal siasat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di antaranya adalah an malihi, daripada hartanya ditanya, daripada mana ia dapat, kepada apa ia pergi, ia guna. Hartanya ditanya. Yang pertama apa? Dari mana ia dapat? Kalau hartanya dia 1 juta, 1 juta itu daripada mana ia dapat? Kalau 2 juta? Kalau 10 juta? Daripada mana ia dapat? Tentunya, hisab orang yang dihisab 1 juta dengan orang yang punya duit 2 juta, hisabnya lebih banyak yang 2 juta. Kerana akan dipastikan duit ini dapatnya daripada mana.
Kemudian untuk apa? Faham tu? Yang kedua, baginda Rasulullah bersabda, ayyul mali ahabbu ilaikum? Harta mana yang kamu suka? Harta kamu ke atau harta ahli waris? Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kami ini suka kepada harta kami sendiri. Kata Nabi, betul. Sesungguhnya harta kamu itu adalah apa yang kamu kedepankan. Harta ahli waris kamu itu adalah harta yang kamu simpan. Yani bermakna kalau betul kita suka kepada kita punya harta, yang kita bagi itu yang kita harta kita. Sebab apa? Amalnya dicatat. Tapi harta ahli waris yang dalam bank account tu, yang disimpan dalam peti besi, yang ada kod dia punya password tu, orang pun tak boleh tahu juga. Yang disimpan tu harta ahli waris. Apa sebab? Saat seseorang sudah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, segala yang ia punya bertukar milik otomatik. Kereta bukan lagi miliknya, geran rumah bukan lagi miliknya. Faham tu? Apa lagi? Ya, simpanan duit dekat bank bukan lagi miliknya. Lalu apa miliknya orang yang sudah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Miliknya adalah kain kafan dan sepetak tanah untuk kubur dia. Itu dia miliknya. Lain tak ada. Bertukar milik secara otomatik. Walihada satu hari Sayyidina Ali bin Abi Talib, beliau bersama dengan sahabat-sahabatnya lalu di satu tanah pekuburan. Lalu bertanya, ya ahlal kubur, inna azwajakum qad tazawwajat, wa inna buyutakum qad sukinat, wa inna amwalakum qad gusimat, hadzal khabaru ma indana, famal khabaru ma indakum. Wahai penghuni kubur, sesungguhnya pasangan-pasangan kamu dah kawin dengan orang lain, harta kamu sudah dibagikan kepada ahli waris, rumah kamu sudah didiami oleh orang lain. Inilah berita kami tentang kamu di dunia. Bagaimana berita kamu di alam kubur? Kata Sayyidina Ali. Bertanya kepada orang kubur bukan tujuan untuk menjawab, untuk dijawab oleh orang kubur. Untuk menyadarkan yang hidup yang belum pergi ke kubur. Katanya kalau mereka diizinkan oleh Allah untuk berbicara dan menjawab, mereka akan mengatakan sebaik-baik bekal menuju kubur adalah ketakwaan pada Allah Subhanahu wa taala. Yadba'ul mayyit thalas, akan ikut kepada si mati 3. Keluarganya, hartanya dan amalnya. Wa yarji'u ithnan, akan kembali ke rumah 2, yaitu keluarga dan harta. Wa yabqa amaluh, yang kekal bersamanya di kubur adalah amalnya. Amal sedekahnya, amal taatnya, itu yang kekal. Adapun kereta BMW yang dipakai dia ditinggalkan, Mercedes yang dipakai ditinggalkan, Proton pun juga yang dibawa pun Proton X70 pun tinggalkan juga. Paham tu? Kereta kancil pun juga pun ditinggalkan juga. Tak ada yang masuk dalam kubur dengan keretanya. Nama tuan punya kereta tu yang mati itulah, iyalah. Masa dia hidup dia punya, dia mati khalas bertukar hak milik. Tengok betapa miskinnya manusia saat ia wafat. Dia hanya boleh membawa kain kafan dan hartanya boleh digunakan hanya untuk membeli liang lahat dan memberi upah kepada tukang gali kubur. Selebihnya menjadi hak milik kepada si waris. Faham tak? Ini realiti
Oleh sebab itu, betapa banyak orang kaya di dunia, kalau tidak memanfaatkan kekayaannya untuk kebaikan akhirat, dia nanti di akhirat miskin. Betapa banyak orang diberi rezeki di dunia, banyak rezekinya, tetapi masuk ke kubur miskin. Orang lain yang menikmati, dia susah-susah cari duit, banting tulang siang malam, peluh keringat pun membasahi tubuh badan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa yang dikumpulkan jadi hak milik orang lain dah. Ya Allah, ruginya orang itu. Sudahlah tak dapat menikmati dunianya di dunia, di barzakh pun tak dapat apa-apa pahala. La ilaha illallah. Tapi orang-orang yang baik daripada mereka orang-orang kaya yang diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala, dia akan berpikir berniaga dengan Allah seperti mana dia berniaga dengan manusia. Dia berniaga dengan manusia, dia pikir macam mana aku berniaga dia untung. Demikian dia juga ketika berniaga dengan Allah, macam mana dia nak untung dengan berniaga dengan Allah. Bukankah Allah dalam Al-Quranul Karim berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Wahai orang beriman, mau ke aku beritahu kepada kamu perniagaan yang menyelamatkan kamu daripada azab Allah. Mana ada perniagaan di atas muka bumi ini yang profitnya, untungnya selamat daripada azab api neraka? Siapa boleh? Tak ada. La syarikat timur wala syarikat barat. La syarikat giant besar atau syarikat kecil, tak ada. Tak ada mana-mana syarikat yang memberikan jaminan kalau berniaga dengan aku selamat daripada azab api neraka. Ada? Masih. Allah saja yang ada punya. Maukah kamu aku beritahukan tentang perniagaan yang boleh menyelamatkan kamu daripada azab? Allah sendiri yang offer. Apa kata itu istilahnya? Tenda terbuka. Bukan tertutup. Bukan private tender, tidak ada. Tenda terbuka Allah bagi. Siapa yang mau? Ambil. Kalau tenda terbuka di mana-mana negara, dia terhad kepada orang-orang tertentu dan kemampuan orang-orang tertentu. Tapi kalau tendernya Allah Subhanahu wa taala, siapa saja nak, sentiasa ada saja open tender. Paham tak? Jaminannya pun selamat daripada azab. Apa itu? Tu'minuna billah, beriman kepada Allah dan juga kepada Rasulnya, berjihad di jalan Allah, beriman dengan sebenar-benar iman, beriman dengan lisannya dengan menjaga lisan daripada hal-hal yang diharamkan, beriman dengan hatinya dengan menjaga hati supaya dia bersih daripada sifat-sifat mazmumah, beriman dalam hatinya dengan menghiasi hati dengan sifat-sifat mahmudah, beriman pada tubuh badan, digunakan tubuh badan untuk hal-hal kebaikan dan ketaatan. Ini yang akan mendapatkan perniagaan yang sukses dengan keuntungan selamat daripada azab. Di zaman baginda Rasulullah SAW, ramai perniaga, ramai orang-orang yang sukses, ramai orang-orang yang memiliki kekayaan, tapi mereka tidak tertipu dengan kekayaannya. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir. Sesungguhnya orang-orang yang dia mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala, fi buyutin adzinallahu an turfa' yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Di rumah-rumah Allah yang diperintahkan untuk diangkat, dibangun. Fi buyutin adzinallahu an turfa'u yudhkara fiha ismuhu, dan disebut di dalam rumahnya Allah nama Allah, diagungkan nama Allah, berzikir, diimarahkan rumah Allah dengan kebaikan dan ketaatan.
Bertasbih di dalam rumah Allah orang-orang yang tidak dilalaikan oleh perniagaan mereka daripada mengingati Allah. Mereka berniaga, mereka ada kedai, mereka ada bisnis, mereka ada jawatan, mereka ada kedudukan, tapi tak tertipu dengan kedudukan, bisnis dan juga jawatan mereka daripada mengingati Allah, sehingga berniaga, perniagaannya jujur, berbisnis, bisnisnya jujur, tidak ada riba, tidak ada tipu, tidak ada ambil hak orang, punya saham dengan cara yang betul, berlaku hutang piutang, tidak ada riba, sukses berniaga, tapi tak dilalaikan dengan perniagaan daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Lihat dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada orang-orang kaya di zaman baginda Rasulullah. Orang-orang kaya di zaman baginda Rasulullah, mereka itu berbisnis, memiliki kekayaan, tapi mereka ibadahnya lancar, zikirnya lancar, puasanya lancar. Maka orang-orang miskin nampak orang kaya istiqamah, zikirnya, ibadahnya, puasanya, semuanya. Maka orang-orang miskin jealous. Dia pergi jumpa dengan Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, dhahab ahlud duthur bil ujur. Ya Rasulullah, orang kaya senang, pahala mereka lebih daripada kami. Mereka berpuasa seperti kami, mereka salat seperti kami. Hanya kelebihan yang ada pada mereka, mereka boleh bersedekah dengan harta mereka, kami tak boleh bersedekah. Orang miskin komplain, jealous kepada orang kaya, bukan karena orang itu kaya, tetapi karena orang kaya banyak pahala dengan sedekah yang disedekahkan oleh orang-orang kaya. Kalau orang kaya sekarang macam orang kaya dulu, Allah luar biasa. Tetapi di setiap zaman pasti ada orang-orang kaya yang dibimbing oleh Allah untuk menggunakan kekayaannya membantu orang-orang yang memerlukan. Baik kita kenal atau kita tak kenal. Intinya, orang kaya yang baik, harta yang baik akan diberikan kepada orang yang baik. Ni'mal malu salih fil rajul salih, sebaik-baik harta yang berkat kalau berada di tangan orang yang baik. Faham dong? Maka ketika itu baginda bersabda, Allah sudah menjadikan untuk kamu, wahai orang miskin, amalan-amalan yang kamu kalau buat akan dikira seakan-akan bersedekah. Apa itu? Tasbih sedekah, tahmid sedekah, takbir sedekah, tahlil sedekah. Kamu tak boleh bersedekah dengan harta, bersedekahlah kamu dengan tasbih, tahmid dan tahlil serta takbir. Maka orang miskin pun juga yang tak boleh bersedekah dengan harta, dia banyak berzikir. Apa tujuannya? Nak sama dengan orang kaya. Mereka orang kaya bersedekah dengan harta, kita bersedekah dengan zikir, kata orang miskin. Orang kaya dengar khabar, orang miskin pun juga banyak dia beramal ke? Banyak dia berzikir nak bersaing dengan kami, maka kami pun juga banyak berzikir juga. Orang kaya pun juga banyak berzikir bersaing dengan orang miskin. Orang miskin report balik kepada Nabi, ya Rasulullah, orang kaya pun juga banyak berzikir macam kami. Kata Nabi Muhammad SAW, itu sudah agihan yang Allah agihkan. Tak mungkin semua orang miskin, tak mungkin semua orang kaya. Mesti ada satu miskin, satu kaya, agar supaya menjadi keseimbangan, orang kaya boleh tolong orang miskin. Orang miskin menjadi peluang kepada orang kaya untuk mendapatkan pahala dengan sedekah mereka. Faham tom? Idan kekayaan dan kemiskinan bukan ukuran kepada seseorang baik atau mulia di sisi Allah, tetapi kemuliaan seseorang itu dinilai pada ibadahnya, baik ketika ia kaya atau ketika ia miskin. Wallahu ta'ala alam bisawab. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita kekayaan
yang dengannya kita dapat makin dekat dengan Allah. Baik itu kekayaan ilmu, kekayaan amal ketaatan, dan juga kekayaan berupa harta yang tidak diduga dengan fitnah sehingga tergelincir kepada lalai daripada mengingati Allah karena harta. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan keduniaan itu di tangan kita dan akhirat berada dalam hati kita. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala bimbing kita untuk dapat menggunakan keduniaan dengan bijak, tidak sombong, tidak takbur, justru dijadikan keduniaan ini sebab untuk kita meraih kebaikan dan pahala dengan menggunakannya di tempat yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون.